Iro nok tama tama uddesho no twiwi samung khlaimani? Chwng tini Tipra Motha party torof theke chwng ponchai, jokhon chwng ponchai porichalona khlainai hwnwi chwng chini ponchai no bo chwng poriskar porichonnota tonani bagwi plus chini bazar side no bo chwng poriskar porichonnota tonani bagwi, joto chini tangnai ruk sukni katiyani bagwi chwng poriskar porichonnota khlainani bagwi chwng iro kam khlai tongo. Norok iro koita parani twiwi nok samung khlaimani bodol kaisa? Chini Bogasodor ADC village dario total 11ta para tongo, chwng 11ta para miliyai chwng 100 jona chwng manlaiwi chwng iro social work khlai tongo. Abo kuno sorkarini naki rega trop naki bubutwi bisa samung? Abo kuno sorkari ya, kuno rega ya, chwng tini sak baithang chini Tipra Mothani help ba help khlainani bagwi chwng poriskar porichonnota khlainani bagwi chwng iro Tipra Motha party torof theke chwng iro social work khlai tongo. Nang iro kuno chini BDO sir naki ponchai secretary naki chini block ni je kuno uddesho mane order ni order rwi de khlai naki nijo sakni muchungtwi chwng social sir khlai? Chwng kuno BDO sir ba chini ponchai secretary bini kuno uddesho ni bai chwng iro social work khlaiya. Chwng chini Tipra Motha uddesho ni bagwi chini chubachu ba chini salaimani bisingtwi chwng ekta social work khlainani hinwi chwng iro chaplaimani bisingtwi khlaijai tongo. Abo bo ponchai? Amo Bogasodol ADC village ponchai. A bazaro nok samung khaimani abo bo samung bo uddesho no twi khai? Chwng tini Tipra Motha party torof theke social work uddesho no twiwi chwng samung khlai tongo. Abo tamo bazar, a bazar ni mung? Mo Bogasodol ADC village ni ekta New Gunjilima bazar. Eke iro bazar tini bwswk to bwswk milinai? Tini bazar sokal 6ta theke 12ta porjonto bazar milinai, 12ta ni tei aro joto jani jan no thangnai. Thik ase, hambai, thank you.